ka beke ya borobong ke eng se se diragetseng. Matsatsi a mabedi pele ga beke ya borobong e simolola ke tsogile phakela ke sena sepe se se bontshang gore ke imile, matswele na se botlhoko, ke na le di-cramp tse di nnyane tse di bontshang gore sengwe sa diragala mo mpeng. Di-cramp tseo ne di seo, ha ke robetse ka mokotla ke kgona go bona mpanyana yaka. Mpanyana eo ke ha e nyeletse ke sa itse go diragalang, ke ha ke tsogile gore ka gore ke bereka sebaka gore ga ke tlhole ke imile. Morago ga matsatsi a mabedi ka beke ya borobong ke simolotse go ikutlwa kare ke feroga sebete, ka ke ipolelela gore okay gore go normale. Tsatsi lengwe di symptoms di atla, tsatsi nako nngwe di atla di a tsamaya. Ke simolotse go opiwa ke tlhogo ka beke ya borobong ka gore ne ke sa kgone go nwa metsi. Ke founetse ngaka ke ba bolelela gore ga ke kgone go nwa metsi nka dirang. Be ba ntha ba re no, NJD e siame, e ka se go dire sepe, e siame ka gore e na le di-electrolytes. Ka tsatsi la bofelo go na le mo ke o tlileng go mogaka a tla go ntsha diteko ka gore ke kopile insurance ya botshelo ka ngwaga e fetileng. Mo ke o sala ntha a re diteko tsaka ke tsa moroto, ga ke tlhoke madi, so ke kopa gore o mphe moroto. Ke mara ke re ga ke na moroto ka gore ntse ke sa nwe metsi sentle, mara ke tla nwa energy. Ke nagana tla tsa 30 minutes gore ke kgone go nna le moroto. Ha re ntse re dutse mo re metse gore ke tla lo nthare o itse gore energy ga e shapo mo mmeleng wa motho. Ke re ya mara ga ke na choice, ke yone fela ntho ke kgonang go eno. A re ka goreng ke be ke mara ke re ka gore ke palelwa ke go nwa metsi. A bantha re mara go na le dilo tse dintsi tse kgonang go di dira ya ka go tsa metsi wa bidisa ka ginger jalo. A bantha o itse go na le sengwe se ke batlang go bolella sone, mare ga se tiro yaka. Ke batla go bolella sone ka gore sa ntlhopha. Ke kopa go bua fela ke phuthulogile. Ke re ya ga gona bothata. A re o itse how tsamaya o tla go nna go gating ke go shebile, ke ha ke tshwenyegile ka gore o bona la ekare motho a lwala, sefatlhego sa gago se yellow, go dukologa matlho a gago o montsho, leleme la gago le na le bosweu. Yaanong ka gore ke go atumetse yana ke a bona gore le matlho a gago a mahibidu. Ke nagana gore o na le bothata ba iron. Be ke re ya ke a itse gore ke na le bothata ba iron, ke gola ke na le bone. A re no, ke nagana gore bothata ba gago bo serious gone yaanong ha se ntho e tshwantseng o ignore. Ke nagana gore o tsamaye go tsa diteko o bone gore go diragalang ba go fe sengwe se o ka se dirang. Ke re no, ke na le dipilisi tsa iron mare ha ke kgone go di tsaya ka gore ke a ditlhatsa. A ba re kopa go tshwara matsogo a gago. A re matsogo a gago a tsididi, matsogo a gago a masetlha, hana bohibidu bo bontshang gore go na le madi. Nna ha ke shebile letsogo la ka ke bona letsogo la ka le na le bohibidu. A tsa letsogo la gage a le ba motho go ga ka be ke gona pharologanya gore ya no ke nnete gore madi a ka a manyane go feta a gage. So ke nagana gore o founele ngaka o tsa diteko. Ha fetsa go tsamaya ka founela ngaka ka ke mmolella gore ke ba founetse beke e fetileng ke ba bolelela gore ga ke kgone go nwa dipilisi, ba nagana gore ke direng. Ba ntha ba re no, re tla go founela. Ke la ka beke e fetileng le nthele le tlang founela beke e fetile ke santse le sang founela ke nna ke le founelang. So ke kopa karabo ga go nne le pharologanyo mo karabong ya gago gompieno go na le beke e fetileng. A ba ke go tshepisa ke tla go mongwe tla go founela, gongwe ka nna ngaka gongwe ka nna mooki. Morago ga motsotso e mebedi mooki wa ko ngakeng yaka a mfounela a mtha a re kante gore ngo sa tse dipilisi tsa iron tse di tlhafoniwa. Ke be ke mara ke ka gore ngaka e rile ke ska ba ka tsa sepe sa ileng gore ha se ene a mphileng sone gore ke setse. Ngwanyana wa teng mooki wa teng nna sa buile nna sentle, ke sa rate ka mokgwana bua le nna ka teng. So a bantha re okay ke tla bolella ngaka gore bothata ba gago ke eng. Ke feditse beke ya borobong yalo, ke ne ke le mongwe motlo mo gae ke tshwenyegile ke ipotse re go etsagalang a gore ha nna mmele wa ka o sa siama, gore le embryo ga ya siama. A ke sone se ileng gore malatsi a la fetileng ke ne ke sa utlwe sepe, ke ha ke tshwenyegile thata. So ke feditse beke ya borobong jalo.